Ok, ntawm no ces kuv rov qab los qhia uas ob lub app es peb siv coj los mus pem ພາສາອັງກິດ ua ພາສາໄທ ຫຼື ພາສາບລູ ດ້ວຍ uas cov file PDF na yom, cov file PDF uas lawv xa tuaj rau peb, peb tsis xa maj kho tau ntawd na. Ces peb siv ob lub no coj los mus pem, lub Google Chrome thiab lub Microsoft Word. Ces lub Microsoft Word ntawm no thiab lub Chrome no, ces ua ntej no ces peb mus rau lub Chrome ua ntej. Ces thaum nkag los rau nab tas ntawm no ces peb xaiv mus nkag rau puag tom no, lub plaub fab puag tom no. Ces nkag rau no ces los xaiv rau Translate hauv qab no. Ces thaum tau li no ces mus kho ພາສາ rau ພາສາທີ່ເປັນຕ້ອງການ ພາສາ. Ces qhov no ces peb kuj mus rau ວິທີທົ່ວໄປ ua ntej, ພາສາອັງກິດ ua ພາສາໄທ ua ntej. Ok. Ces tam no tau li no ces kuj yuav mus, yus tsis yog phim rau ວິທີທົ່ວໄປ no ces phim li mus copy cov ntawd. Ces qhov no ces nkag rau tom kuv daim file uas kuv ຕ້ອງການ yuav coj los mus pem na, ces kuv mus copy cov ຂໍ້ມູນ tod los. Ces daim no kuj yog kuv daim file kuv yuav coj los mus pem na. Ces ວິທີທົ່ວໄປ na ces tsuas yog tha xim rau cov ntawv no li no, ces tsuas yog muab copy li no ces coj mus ວາງ rau xwb na. Coj los paste rau ntawm no na. Tau li no lawm ces nws yuav pem tau yam no, yam li ພາສາອັງກິດ pem ua ພາສາບລູ mas yuav tau cov ຂໍ້ມູນ tsis ລະອຽດ ces peb tau siv ua ພາສາອັງກິດ ua ໄທ ces mam li ພາສາອັງກິດ no ua ພາສາໄທ no ua ntej rau ພາສາອັງກິດ ພາສາບລູ no ces kuj zoo yam li kuv hais ntawd, ces yus cov ຂໍ້ມູນ ntawd tej ຄຳສັບ ບາງຄຳສັບ ntawd pem tsis tau na ces yuav tau siv ພາສາໄທ los mus pem tas ces mam li ua ໄທ pem los mus ua ntawv Nplog. ພາສາໄທ no ເລີ່ມຕົ້ນ tom no ພາສາໄທ ces muab pauv ພາສາອັງກິດ tom no ua ພາສາ Nplog. Li no xwb. Ces kuj yuav tau zoo yam li qhov no yom. Tau zoo yam no na. Ces ວິທີການ pem no ces ພາສາອັງກິດ ua ໄທ, ໄທ ua Nplog. Ces qhov no ces peb ho mus rau muab file los yom, nkag rau Documents. Rau Document no tas ces los mus click rau ntawm Browse your computer. Ces mus muab daim file tas click rau ces Open. Thaum tau li no ces mus kho ພາສາ rau yom, peb ຕ້ອງການ ພາສາອັງກິດ ua ພາສາໄທ ces kho rau. Thaum tau li no ces ກົດ rau Translate. Yog tias daim file luv luv ces tas li no yom, ces ກົດ rau qhov Download ntawm no. Ho daim file loj loj ces nws yuav siv sij hawm ntev zog. Ces npaj no peb mus ເປີດໃຊ້ ເປີດ tau na, nws yuav pem tag nrho daim file li. ຢ່າໄປຈູລີນອນເຈ ອໍ ຢ່າເປບສັງກິດອວພາສາໄທ ເຫັນບ້ານນອກເຈ ເປເຮົາໝູມົວ ພາສາໄທ ຫຼໍເປອວມລໍເຈ ຈອກອັງກາດ browse your computer ແລ້ວເນາະ. ກາດຂະນໍເຈ ເປໄດ້ໄຟຢູ່ລະ ຍໍຕໍ່ເອ ດາວໂຫຼດເນາະ ເຈໄດ້ເນາະ ກຸຍໄດ້ໄຟລະເຈ ຄລິກດາວ ໜຶ່ງຕໍ່ open ອອກການເນາະ ເກົາຫຼີເນາະ ລະເຈ ຂໍພາສາໄທ ຂໍພາສາບລໍຕາເຈ ລະມາກົດ translate. ເຕົາເຕົາລີນອນເຈ ກູໂມເປີດໃຊ້ເຊ ປະເຕົາເຕົາ ໂອເຄ ເຈ ລໍຕໍ່ຂະນໍເຈ ກູຢາເປ ລະອວນເດິງບລໍລະ ເຈ ຢາເປເປລີນອນເນາະເຈ ເປຢາເປໄລໂຈໂຈງຢາລີນອນ ຢາເຕເປ ໂອເຄ ວິທີທີອໍເຈ ສີ Microsoft Word Word ເນາະເຈ ຢາ ວິທີທີອີເຈ ກູຢາໃຫ້ເຕຍຢູ່ມົວໄດ້ໄຟລ໌ PDF ລະໝູຂໍນະຢາ ເຈ ວິທີມົວໄຟລ໌ເຈ ກາດຕົນເດີຂໍໄຟລ໌ຊອງເນາະ ລະໝູໂຕ open ເຮົາການເນາະຢາ ກົດຕໍ່ open ໄດ້ເນາະ ຕາເຈ ລະໝູຕໍ່ browser ລະໝູຕໍ່ browser ແລ້ວເຈ ຄລິກ open ຄລິກຕົວໃດ PDF ເຈ open ນະ ເຈ ໜຶ່ງ ກູລໍລີນອນເຈ ກົດຕໍ່ຕົກລົງ ແລ້ວກໍໂອເຄເນາະ. ເຈ ໜຶ່ງ ກູເຕົາລໍລີນອນ ເຈ ບ້ານນອກເຈ ເຕົາ ເຮົາໄດ້ໄຟລ໌ PDF ເອໄລຊາ ຈົນຕໍ່ເປມາ ເປຊິສາມາດຂໍຈອນດາວໂຫຼດແລ້ວ ແກ່ວ່າ ເປຊິເຕີມເຕົາອາຊີນະ ຕາຊິເປມາດູລະຕໍ່ລີນອນ ແລະ ເຈ ເປສາມາດຂໍເຕົານະ ເທຍ ເປ ສີດາຈີຕໍ່ລະເຕົານະຢາ ໂຈງຢາທີ່ຂະນອນນະ ເຈ ຢູ່ສາມາດຊອງຕານສີຕໍ່ລະເຕົາ ເຮົາຢາກໄດ້ໄຟລ໌ PDF ເຈ ເປັນດິຈິຕອລ ເຈ ຂະນອນເຈ ກູໂຍໝູຕໍ່ວິທີເປ ມັນກະຕໍ່ review ຕາມໃດເຈ ໃສ່ translate ເດີກາເນາະ ເຈ ໜຶ່ງ ກູມົວ all section ນະ section ທີອີ ເປ ມັນກະຕໍ່ translate selection ນະ. ໂອເຄ ບ້ານນອກເຈ ລະໝູຂໍພາສາຕານ້ອຍ ເຈ ໝູທາສີລີນອນ ພາສາຕາເຈ ທາສີ ຕົວເຈ ໜຶ່ງ ເປຕັນທໍລີນອນແລ້ວ ເຈ ສາກໍຈໍຕານໍ ເປເຈ ຢູ່ເຈ ລະກົດ insert ເນາະ ເຊ ແລ້ວກໍກົດ insert ເນາະ ເຈ ຈອນເດີໄທເນາະ ຢູ່ລະໝູຍໍຕໍ່ຕານໍເລີຍ ໂຈງຢາລີປໍເນາະ ເຈ ກໍເຊື່ອທາສີຕາເຈ ລະໝູກົດ insert ເນາະ ເຈ ໜຶ່ງ ເປົາທັນທີລີນະຢາ ໂຈງຢາລີນອນ ເຈ ໜຶ່ງ ຈົວມົວໂຈງລີນອນເຊ.